Þeim hefur fjölgað sem þurfa aukna umönnun COVID-göngudeildarinnar. Víðir Reynusson segir að það bendi til þess að innlögnum eigi eftir að fjölga. Hann óttast að fólk hafi gefist upp á biðin eftir sýnatöku í dag. Almannavarnir vara fólk við ferðalögum nálægt gosstöðunum við Fagradalsfjall út af hættu og eldgosi. 600 ferðamenn voru á svæðinu í gær. Þjóðarleiðtogar heim allan hafa minnst Desmonds Tutu erkibiskups sem lést í morgun nýræður að aldri. Tutu fékk friðarverðlaun Nobels 1984 fyrir mannréttindabaráttu í Suður-Afríku. 85 ára gömlum hlöðutóftum og skarðströnd í Dölum hefur verið breytt í íbúðarhús og vinnustofu listamanns. Hönnun hússins hefur vakið heimsathygli. Mikill fjöldi Íslendinga nýtur lífsins í sól og sumaril á Kanaríeyjunni Tenerife jólin þrátt fyrir hertar sóttvarnaraðgerðir. Gott kvöld. Yfirlögregluþjónn almannavarna segir ógvænlegt hversu hratt veiran dreifi sér samfélagið. Löng biðröð myndaðist í einkennasýnatöku í dag og biðu sumir vel á aðra klukkustund út í kuldanum. Í gær reyndist næstum þriðji hver í röðinni smitaður af COVID. Löng biðröð myndaðist í einkenna og sóttkvíarsýnatöku á Suðurlandsbraut í Reykjavík strax í morgun áður en opna var klukkan 10. Þegar tilstóð að loka klukkan 3 var enn löng röð. Hún tæmdist hálftíma síðar og þá lauk sýnatökum. 2700 sýni voru tekin. Það næstum helmingi meira en í gær þegar 1630 sýni voru tekin. Næstum þriðji hver í sýnatökum gærdagsins reyndist smitaður á koronaveirunni eða 463. 72% voru ekki í sóttkví. Níu smit voru á landamærunum. Alls eru rúmlega 3500 í einangrun. Samanlagt eru því rúmlega 8600 í einangrun eða sóttkví. Eða 2,3% þjóðarinnar. Þetta núna pínu ógvænlegt hvað þetta breiðist rosalega hratt út og við vorum svo sem búin að gera spáleikun sem að gerði ráð fyrir því að þetta myndi gerast hratt þegar það færi á stað og okkur sýnir svona að sé jafnvel að gerast heldur hraðar heldur en okkar spáleikun gerði ráð fyrir. Það sem við erum að horfa á fyrst og fremst eru alvarlegu veikindin og erum að fá núna meldingar frá Landspítalanum að það séu að fjölga þeim sem eru í svona auknu eftirliti þar og það er svona fyrsta vísbending kannski það að innlögnum gæti farið að fjölga. Í dag fjölgaðum einn á gjörgæsludeild og liggja 5 COVID-sjúklingar þar og 4 þeirra í öndunarvél. Margir þeirra sem byggðu úti í kuldanum í röðinni í dag eftir PCR-prófa á Suðurlandsbraut furðuðu sá því að lasið fólk var látið bíða úti í 1-2 klukkustundir. Við erum búin að skoða nokkur sinnum núna í haust hvort að sé að gera þetta með einhverjum öðrum hætti og það er ekki einfalt. Við værum búin að gera það ef það væri einfalt. Þannig að við munum enn og aftur fara yfir þetta á morgun hvort að sé möguleiki að opna fleiri stöður en það er bara utanum þetta og mannskapur sem þarf til þess að keyra hvert stað er það mikill og við erum bara í miklu vandræði með mannskap í tengslum við þetta þegar álagið svona mikið. Óttist það að margir bara hafa ekki farið sýnatöku út af þessum löngu röðum? Já, ég held að við getum alveg gert ráð fyrir því að það hefur verið þó nokkrir sem hafi snúið frá og bara ekki treyst sér að standa út í kuldanum og svo fór að snjóa líka. Þannig að við eigum alveg vona því að ásókn í sýnatöku verði ennþá meira á morgun. Lögreglustjórinn á Suðurnesjum varar fólk við að fara í gönguferðir gosstöðvarnar á Reykjanesskaga vegna hættu á nýju eldgosi. 600 ferðamenn voru á svæðinu í gær en þá mældust 3000 jarðskjálftar við Fagradalsfjall. Ekkert lát er á jarðskjálftahrinunni á Reykjanesskaga sem hófst á þriðjudagi síðustu viku og vísindamenn segja að staðan minni á aðdraganda eldgossins við Fagradalsfjall. Skjálftarnir í yfirstandandi hrinu hafa verið að raða sér á milli Keilis og Nátthaga eða á svipuðum slóðum og síðast. Margir ferðamenn hafa verið við gosstöðvarnar jólin eins og sjá mátti á vefmyndavél RÚV í dag. Talið er að 600 ferðamenn hafi farið svæðið í gær. Almannavarnir og lögreglustjórinn á Suðurnesjum hafa ákveðið að virkja SMS-skilaboð sem verða send til ferðamanna sem eru á göngu nálægt gosstöðunum þar sem fólk er vara við að fara inn á svæðið. Steinar Þór Kristinsson hjá björgunarsveitinni Þorbirni í Grindavík segir mikilvægt að fólk fari varlega og geri sér grein fyrir þeirri hættu sem gæti skapast. Það er búið að benda fólki á að sé varasamt að vera á ferðinni þarna og þetta getur blossað uppurinn eins og við vitum bara með stuttum fyrirvara. Engin sérstök vaktir á gönguleiðum við gosstöðvarnar eins og var fyrr á þessu ári. Steinar segir að björgunarsveitin sé með tilbúna aðgerðaáætlun ef eldgos hefst á ný. Það er náttúrulega erum við bara á tánum
fylgjast með og eru tilbúin að hlaupa og eru með ákveðna ferla og gríðarlega reynslu frá því í vor. Það gæti hins vegar sett strik í reikninginn ef margir björgunarsveitamenn lenda í einangrun eða sóttkví á næstu dögum. Við erum ekkert mjög stór sveit og missa stóran hluta í burtu. Það náttúrulega bara mjög erfitt ef eitthvað kemur upp á. Og nú flugeldasalan að hefjast og þið kannski ennþá útsettari en áður? Já, það er ákveðin póstur sem þurfum að huga vel að og endilega benda fólki á það sem að kemur og styður okkur í flugeldasölunni að gæta mjög vel að sóttvörnum. Þjóðarleiðtogar víða heim minntust í dag Desmond Tutu, friðarverðlauna hafa Nóbels og fyrrverandi erkibiskups í Suður-Afríku sem lést í morgun níræður að aldri. Hann var þekktur fyrir baráttu sína gegn aðskilnaðarstefnunni og ötull talsmaður mannréttinda. Tutu ætlaði sér að verða læknir en foreldrarnir höfðu ekki efni á að kosta drengi til náms. Það lét snemma til sín taka í baráttunni fyrir auknum mannréttindum, deilur átti að leysa en ekki með ofbeldi. We know we shall overcome evil. Tutu var í framvarðasveit þeirra sem börðust gegn aðskilnaðarstefnunni og árið 1984 fékk hann friðarverðlaun Nobels. Sú viðurkenning er talin hafa átt sinn þátt í endalokum mismununar svartra og hvítra í Suður-Afríku. Frederick de Klerk, þáverandi forsætisráðherra, aflétti banni á flokkum og samtökum sem börðust gegn stjórnvöldum í byrjun árs 1990 og boðaði til kosninga. Á meðal þeirra sem fengu sakaruppgjöf var Nelson Mandela sem látinn var laus í febrúar 1990 eftir að hafa setið í fangelsi í 27 ár. Fjórum árum síðar var Mandela kjörinn forseti. One man inspires us all. Friends, fellow South Africans, I ask you, welcome our brand new state president out of the box, Nelson Mandela. Mandela fékk Tutu til að leiða sérstaka sannleiks og sáttanefnd sem rannsakaði mannréttindabrot á tímum aðskilnaðarstefnunnar. Það tók á erkibiskupinn að hlusta á vitnisburðin. Tutu var vinamorgur og einn þeirra sem hann var í góðu sambandi við var Dalai Lama. I also see learned some very useful advice from him. So since today I will keep in my mind one of his advice. Þegar Tutu varð áttræður söng Bono honum til heiðurs. Happy birthday, boss. I have climbed the highest mountains. I have run through the fields only to be with you. Only to be with you. Nærri 100 ríki heims hafa ekki enn náð markmiði Alþjóðaheilbrigðisstofnunarinnar að bólusetja að minnsta kosti 40% íbúa fyrir lok þessa árs. Forstjóri stofnunarinnar segir að örvunarbólusetningar í auðugri löndum verði til þess að lengja faraldurinn frekar en að stöða. It's frankly difficult to understand how a year since the first vaccines were administered, 3 in 4 health workers in Africa remain unvaccinated. Nú er aðeins nokkrir dagar eftir af árinu 2021 og minnst 98 ríki hafa enn ekki náð markmiðinu að bólusetja 40% íbúa fyrir lok árs. Enough vaccines were administered globally this year that the 40% target could have been reached in every country by September if those vaccines had been distributed equitably. Gebreyesus segir að 20% allra skammta sem fara í dreifingu daglega séu notaðir í örvunarbólusetningu. Blanket booster programs are likely to prolong the pandemic rather than ending it by diverting supply to countries that already have high levels of vaccination coverage, giving the virus more opportunity to spread and mutate. There's a lot more to do. I do believe we're still in the middle of this pandemic, unfortunately, but I completely believe that we have the power to end it in 2022. So vaccine equity and getting the vaccines to those who need them most in all countries must be a priority for every single government, not just some. 30 ár eru liðin frá því að Sovjetríkin liðuðust í sundur. Mikhail Gorbachev, aðalritari kommúnistaflokksins, sagði af sér á jóladag 1991. Rússneski stjórnarandstæðingurinn Dmitri Gudkov óttast að Rússland stefni í sömu átt og Sovjetríkin. Í ágúst 1991 reyndi hópur harlínumanna að koma Gorbachev frá völdum en valdaróni misefnaðist.
Brestur var komin í samstöðu Sovjetlýðveldanna 15 sem heldtúst úr lestinni hvert á fætur öðru. Staða Gorbatsjev veiktist en Boris Jeltsin forseti Rússlands styrkti stöðu sína. Í byrjun desember 1991 lýstu leiðtogar þriggja stærstu lýðveldanna Rússlands, Úkraínu og Hvíta-Rússlands því yfir að Sovjetríkin var ekki lengur til. Á jóladag ávarpaði Gorbatsjev þjóð sína. С образованием содружества независимых государств я прекращаю свою деятельность на посту президента СССР. Eftir sjónvarpsútsendinguna var sovjeski fáninn dreginn niður í síðasta sinn í Kreml og rússneski fáninn dreginn að hún í hans stað. Daginn eftir viðurkenndi æðstaráð Sovjetríkjanna hrunið formlega. Some people are saying he should have arrested Yeltsin. He should have arrested all the others who signed the agreement to break up the Soviet Union. But that's easier said than done. And Gorbachev was a democratic leader. He understood that something was happening that was to him totally undesirable, but he took a political approach to this. Stjórnarandstæðingurinn Dmitri Gudkov óttast að Rússland sé farið að líkjast gömlu Sovjetríkjunum. The collapse of the Soviet Union was doomed at that time. And I think it's a good lesson for all of us because unfortunately now Russia is trying to lead this way. Og hingað heim, hönnun íbúðarhús og vinnustofu listamanns á Skarðströnd í Dölunum hefur vakið heimsathygli. Húsið reist á 85 ára gömlum hlöðutóttum. Hlöðuberg íbúðarhús og vinnustofa, byggt inn í gamalli hlöðu og fjárhúsi sem voru reistu miðjan fjórða áratug síðustu aldar. Guðrún Kristjánsdóttir og Ævar Kjartansson keyptu jörðina ásamt syni sínum og tengdadóttur fyrir fjórum árum. Það var eitthvað bara svo heillandi bæði við þessi gömlu fjárhús sem eru hérna, þakið var farið af fjárhúsunum og en þessi hlöðnu gardar stóðu uppi og bara fljótlega þá ákvaðu við sem sagt að gera upp þessa hlöð. Fjölmörg fagtímarit út í heimi hafa fjallað hönnun Hlöðubergs og hefur það hlotið viðurkenningar að borð við hönnun ársins. Það sem helst vekur athygli er að upprunalegir veggir voru látnir standa. Það eru svo skemmtileg spor eftir tíman og bæði sem sagt, gróður á veggnum og maður sé líka hvernig hann er byggður og það er bara svo, þetta er svo ríkt. Einhvern veginn og segir svo mikið hvað var hérna áður. Yngri viðbyggingin nú garður en var áður fjárhús. Aðal áskorunin var að halda gömlum veggjunum í heilu lagi og meðan framkvæmdum stóð. Og það eru þessi stóru grjót sem að halda veggnum saman en það er ekkert játn í þessu. Og við þurfum að passa að það myndi bara ekki allt hrynja niður meðan við vorum að byggja inn í þessu. Inni í húsinu viður í aðalhlutverki, birki krossviður og ljóst hefðbundið viðarþil sem skapa andstæðu við grófa útveggina og náttúru Breiðafjarðar. Svo okkur fannst það passa mjög vel inn í þetta, hérna, inn þetta umhverfi. Þetta náttúrulega nota hérna í sveitunum mikið og hérna, kunnulegt en það líka svo fínt kontrast við þennan jarðlega vegg sem undir. Og maður svona við hliðina á þessu nýja þá sér maður ennþá betur en hvað þessi svona þessi gæði sem þarna fyrir. Þótt jólin hafi verið rauð í byggð þá var annað upp á teiningnum í Bláfjöllum. Fjöldi fólks lagði leið sína þangað í dag og skemmti sér eitt besta. Veður til skíðaiðkunar var með besta móti. Flestar lyftur voru opnar og ágætis færi í brekkunum. Þetta er bara frábært. Sjötti dagur opnun fyrir og jólin bara rétt komin. Þannig að það er ekki sjálfgefið að fá að byrja þarna fyrir jól. Veturinn verður sá síðasti þar sem skíðasvæðið verður í núverandi mynd. Tvær nýjar lyftur hafa verið keyptar og að minnstakosti önnur þeirra verður tekin í gagnið á næsta ári. Í kjölfarið hefst snjóframleiðsla. Þannig að ásýnd og notagildi svæðisins munu gjörbreytast. Nýja brekkur og meiri fjölbreytni á svæðið og auðvitað þegar snjóframleiðsla kemur þá fáum við líka meiri stabilitet. En hérna, þetta er bara það sem koma skal og svæðið er bara að hefja sitt uppbyggingarferli núna, má segja. Allir virtu skemmta sig vel í brekkunum, ungir sem aldnir, óreindir og þeir sem lengra eru komnir. Já, bara við skemmtum okkur bara við fengum möllina græðir bara í jólagjöf, gáum hvort öru. Og hérna, erum bara að prófa þetta svona, byrja á þessu. Og hvernig gengur?
Þetta er fara ágætlega stað bara. Þau eru býstna að fljóta að læra krakkarnir. Og hérna, ég held að þetta verði bara fjölskyldusporti hjá okkur. Varst þú að fá skíði í jólagjöf? Já, ég fekk skíði. Varstu ánægð með það? Já, svakalega ánægð. Ertu góður? Sko, ég búin að fara tvisvar sinnum í þessa þarna brekku og ég svona býstna góður, já. Og að fara í stærri brekkurnar eftir? Já. Hvernig búið að vera? Mjög gaman. Komið þið oft hingað? Ekki svakalega, bara svona stundum. Og eruð þið svolítið góður á skíðum? Ég ágætur en... Já, já. Og hvað skemmtilegast við þetta? Bara snjórinn, sko. Sama. Is this your first time here in Bláfjöll? It is, yes. How do you find it so far? We're having a great time, yeah. You ski a lot? I used to, but it's been a while. Now we're trying to teach the kids. And how is that going? Are you having fun, Tubbs? No. We're doing our best. Fjöldi Íslendinga dvelur á Tenerife yfir hátíðirnar og nýtur þess að upplifa öðruvísi jólahald. Þeir sem vildu halda í hefðirnar gátu þú fengið skötu eða hangikjött á íslenska barnum. Hertar sóttvarnareglur á Tenerife hátíðirnar virðast lítið hafa dregið úr straumi fólksþangað. Mikill fjöldi ferðamanna dvelur þar nú, þeirra á meðal 100 Íslendinga. Sóttvarnareglur hér á Tenerife hafa hvað mest áhrif á veitingahúsa eigendur sem hafa þurft að skerða opnunartíma og takmarka gestafjölda. Eins og reglurnar eru núna þá mega einungi 6 sitja saman á veitingastöðum sem og koma saman í heimahúsum. Þessar reglur voru reyndar aðeins rýmkaðar á aðfangadag og jóladag. Þá hafa margir veitingahúsa eigendur tekið upp á því að biðja gesti bólusetningavottorð eða neikvæða niðurstöður COVID-prófi. Með því þeim heimilt að fjölga gestum. Á aðfangadag voru reglur grímuskyldu hertar, svo nú algjör grímuskylda utan dyra með örfáum undantekningum þó. Það passað upp á grímurnar, en jú, það er ekki búið að skemma frí en eitt, sko. Nei. Bara mjög fínt, sko. Mér bara allir að vera að reyna að vanda sig, en þetta trublar ekkit mikið. Maður setur bara á sig grímu þegar maður gengur inn á veitingastað og passar að setja ekki fleiri en 6 fullorðnir á borði eins og maður á að gera, en... Annars hef ég ekkert orðið mikið vör við þetta. Hvers vegna ákveðið að eyða jólunum hér á Tenni? Bara, það bara rigning og hundleilt við heima, það bara koma gott. Bara gera eitthvað annað, fá sól og blíðu. Það búið að vera geggjastuð, veðrið búið að vera fínt. Ég hringdi einn daginn en annars bara sól og stemming. Já, þetta bara gat ekki verið betra, sko. Bara góður vinahópur og fjölskylda og stuð. Hvað getum að sagt, þetta bara geggja, 20 gráður meira og bara ógeðslega róandi og gaman að komast frá kuldanum. Þó svo að flestir séu ánægðir með að halda óhefðbundin jól í sól, þá eru alltaf einhverjir sem vilja halda í íslenskar jólahefðir. Þeir geta sótt íslenska bari nostalgíu, þar sem hægt að gæða sér á skötu og hangikjöttum hátíðarnar. Hvernig smakkast? Bara æðislega vel. Þú ert erlendi sem þú hefur ekki vilja að sleppa íslensku jólahefðunum alveg? Nei, maður verður allavega að fá smá íslenskt. Eitt kvöldið, já. Það verður haldið jólahefðurnar. Þó maður fara að landinu og við steytur í boði hér, þá þetta fer maður kemur hingað. Og þá að veðrinu hér heima, norðaustan gola eða kaldi víða jeljagangur, einkum norðanlands frost á bilinu 0 til 12 stig, kaldast í innsveitum og norðausturlandi. Léttir til og kólnar heldur sunnanvert landið á morgun. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum fréttum. Það var helst í þessum fréttatíma að þeim hefur fjölgað sem þurfa aukna umönnun COVID-göngudeildarinnar. Víðir Einarsson segir að það bendi til þess að innlögnum eftir að fjölga. Hann óttast að fólk hafi gefist upp á biðin eftir sýnatöku í dag. Almannavarnir vara fólk við ferðalögum nálægt gosstöðunum við Fagradalsfjall út af hættu á eldgosi. 600 ferðamenn voru á svæðinu í gær. Þjóðarleiðtogar heimallan hafa minnst Desmond Tutu erkibiskup sem lést í morgun, nýræður að aldri. Tutu fékk friðarverðlaun Nobels 1984 fyrir mannréttindabaráttu í Suður-Afríku. 85 ára gömlum hlöðutóftum og skarðströnd í Dölum hefur verið breytt í íbúðarhús og vinnustofu listamanns. Hönnun hússins hefur vakið heimsathygli. Þá þessum fréttatíma lokið. Við minnum á veðurfréttir hér strax á eftir, næstu fréttir í útvarpi klukkan 10 og alltaf á roof.is. Næstu fréttir í sjónvarpinu eru klukkan 7 annað kvöld. Takk fyrir samfylgdina og hafið það gott.
á RÚV í kvöld. Það komum bara hérna á listum inn hérna og maður bara komin heim loksins, komin inn í jökulinn. Jólalandin, það komið að hinum árvisa jólaþætti landans. Ég var að hugsa með að semja við skaparan að fá að verða 100 ára. Heimildamyndin Hálfur Álfur. Jón Bjarki Magnússon var fluga á vegg á heimili ömmu sinnar og afa á síðasta hluta æviskeiðs þeirra. Verbúðin ný íslensk þáttaröð sem gerist á 9. áratugnum. Vinahjón gera upp togara og fara í útgerð. Allt gengur vel þar til kvótakerfið kemur til sögunar.